Bilonggipa. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de jean an·chingni Garo Hills-ni dingtang dingtang song ba area jolrango bilongen mikkarang jimbee uani a·selo chirang dal·anirangko ba chirang ban ong·anirangko an·ching sakantian niksona gita man·enga. Ian kobolko man·soani gitade jean mija salni bako July-ni 11 tarik, Tikrikillao bilongen mikkarang jimbee uaniko man·aha. Uandaken chirang dal·anirangko ba chi ban ong·anirangko ia somaini bako niksona ba knasona gita man·enga. Iani bidingo na·simang adita video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. Bilonggipa iaramo. Tusiede a·bri. Sokaba, inona. 2014-ni second. Ia bagan ripana duk ong·e dongenga, bini baganko ripangjok ia tongsa tongsa. Icha mande bang·ongkuaha. Bilongjok ia bilside. Chisamo mi nara galachim, nosto ong·jok. Bilongjok. 2014, second. Ia ga·sugipa mande re·baenga. Chinaba kenjebede. Na·tok ringna re·baengana. Ai, uako ka·kunanga. Iaba saksa bilakgipa. Iaba shooting ka·enga. Iade darichim. Gue baganko mitamrang ripangaha, ian dake ripangaha. 2011-ode unona sokachim, 2014-ode, iaba da·ode, ian unasa sokaia sokade. 2014-na second. Dakpile mikka jimjok. Ia darichim, dari. Dari gita nikjajok.